Fundasaun Mahein husu ba komandu atu halo investigasaun kle'an ba oknum ne'ebé fó kilat ba ema sivíl uza ne'e. Diretór Fundasaun Mahein, Nelson Belo, hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Bairro dos Grilos, kuarta-feira, loron 4 fulan Setembru, tinan 2024, liga ho oknum ho inisiál AC, ne'ebé mak fó kilat ba ema sivíl kaer iha diskoteka laran bainhira hemu tua no lanu todan. Tuir Nelson, hahalok ida-ne'e responsabilidade pesoál nian, se bainhira pesoál ida halo sala, fó armas ne'e ba iha ema sivíl kaer, ne'e labele, komandu tenke halo investigasaun no fó sansaun ba oknum refere. Tanba sira-ne'e iha ona treinamentu kona-ba dixiplina uza armas, ne'ebé bainhira sira la kumpre, komandu tenke foti medida rigorozu tuir lei ne'ebé mak iha ba oknum refere. Oke, primeiru, ida-ne'e surpreza boot ida. Tanba membru PNTL ne'ebé maka identifika hanesan tama iha servisu sekretu ne'e, sira mai husi prosesu selesaun ida ne'ebé maka rigorozu tebes. Ne'e ka lae? Além de prosesu ida ne'ebé maka sira tama ba sai membru PNTL, depois ida-ne'e kuandu sira sai ona membru PNTL, halo fali selesaun ba fali servisu espesífiku, liuliu ba servisu sekretu nian. Signifika katak prosesu treinamentu, prosesu sira, atributu sira ne'ebé maka delega ba sira, ne'e sira-nia responsabilidade másimu. Ya, iha lei prevee, iha dixiplina instituisaun ne'e prevee, iha mós treinamentu tékniku, treinamentu asuntu kona-ba seguransa, no treinamentu kona-ba dixiplina, oinsá uza, oinsá bele rai, oinsá bele kontrola iha momentu sira ne'ebé maka sira, fatin ka área sira ne'ebé maka sira asesu ba, sira mais treinadu. Tanba ne'e mak ohin Fundasaun Mahein surpreza. Maibé akontese ona, entaun, ami hanoin katak iha fallansu buat balu. Primeiru, durante ne'e kala update kona-ba treinamentu ba deslokasaun ba área sira ne'ebé maka sira iha, depois oinsá bele labele engata ho alkohol ka, labele, oinsá maka bele utiliza nafatin arma sira ne'ebé maka sira uza, atributu sira seluk ne'ebé maka sira uza nafatin iha sira-nia isin para sira bele kontrola. Ida-ne'e talvés presiza treinamentu ne'e update fila fali. Tanba ba eventu vizita Papa nian no líder ASEAN sira ne'ebé maka mai beibeik troka malu. Ida-ne'e antesipadamente loloos ne'e iha fulan hirak liubá, iha tinan ida-ne'e, sira halo treinamentu ne'e beibeik ona. Maibé kuandu akontese, signifika katak durante ne'e treinamentu ne'e ladún rigorozu. Ne'e parte ida. Parte seluk fali, ida-ne'e kabe ona ba asuntu disiplinár nian. Entaun tenke tau, halo investigasaun. Husu ba Komandu Jerál. Para Komandu Jerál halo investigasaun. Depois de, kuandu hetan tiha investigasaun, nia bele fó sansaun rua. Sansaun ida disiplinár nian. Maibé depois de sansaun disiplinár, alista kedas katak saida maka fallansu hodi ida-ne'e akontese. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.